Kajan tahu tahu bukan mia hor noita dosa semuanya kasih video ongkor mani jompo jola tiga thana bike tan lai mani nok tan lai mani ago thana tabu ajaga paisa paja gang norno pura punugan bahai tamu kas asal go thana tamu obo puila pro lama gan oti jompo ni o gudaun gan awo obo ekdom sorok benangjak obo kasih tabung ke bike senamani dugan kamobo obo ni mia tanjak mani obo sab tan kap pura obo yang pura tanjak dugan Mungkin yang tanjak tiba get tan kah, obo puratan baca dah bay, yang semua sini. Sebaik baca, umur puratan baca, mungkin yang tiba baik tongo, orang ni baik yang baca tongo, mungkin yang obo rokai mia jenung mani, sebaik syukur kelajak mani, tanjak mani, yang tiba tongo, yang tiba tongo, obo rokai mungkin mian got nawa tanjak mani, syukur jak mani. Mungkin obo tan bagian kau malik berbising salahnya, pulen cing tangai borok atom sabok pakai, tan bagai pakai kojana pakai, sab pakai, tan bagai obno attack pakai, ang obno pulen saik naron kisah, obo pulen pro, obo yang orang gangke jompo thang mani yang gangke yang takar jalan pai mani, pulen pro obo gangke obno kisah saksi. Oh pula purung kangke party office tong mani di promotan party office hingke party office no ria karine dugan no barari rikha bike senamani bike senamne rok no dugan barari rikha ta angka 5-6 mas ka khabobo hingke mia sigot nang ke malik bu kisa salain tau yang dugan bising baksa dajak Mungkin yang kungsa tongo Pulsar bike, oh boting kil tanjak no, mungkin no pangbai, mia je got nawa ekdom spot tong nai, boban chala cine, kaki ni bung ke sagat do. Budi ni dia bermani bung kan? Mia wa do, nengo jaga got nang pur tongo, kote somero got nang kena. Soita somoyo, sarik ni. Saring soita somoyo. Tam bomai ki got nang tamung. Amo tamo suntuk pun sai me ya. Puilang pun tiga sai kena do bom got bahai king ka. Borok sung khanawo salok khanata. Ako takajolawo bikas phayo meeting layo ni khanaw. BJP ni meeting tongo amti kok khanata. Hangka do meeting ukhong to bo ama hai got nang nei to wan subi me ya sung to. Hangka sarik ni soita somoyo hangka ako ayang ni no bunyur nai no rugin tongo bat ekdom 30 ta mato nungano pu bat phaimani hangka tai gari rok bo tong pu khong ni jak khong tam hangka phai angkha to mamui chongi tongo kono haibisia phaimala aneo get je khlok kuru karak lai chongkha hangka hai tam khase ne ang kun phano babi malia hangka tai kai ang baira nokhori komale tebo se gulai rok bai kogoi tebo kui chongkha hangka ang nangjang na kiri nogo hapai kwa hangka ang aing sorok digi to nokhori malia aing go tamung khanga mo kachi silia nongkha hangka aing ni hoche se lama ni hoche se ngi phaima ba ang aing sorok bo khang nanya phansang kiri khata hangka tebo se hanyo ko mar khe hai katang kiting tebo tanchi kha ko kangka kang bo kha bom liya kharka apurka ang kharei ko khaka ni bo saka ba khalia masa tongkha ani besau kara tongmani bokai kharja gya nogono amse phai bono silai rok surka angka nang sabo nei sungko angor nok ni nok phang nei saka da amse tai khorka phai silai susupai kabo angka ka ani nogui ko dugan rok tanchi kalangkha nok bo tanchi kalangkha tv rok bo okui kalangkha buk phai nogo hap kana tv tabuk bajak norok je borok phai puro nor ko jena nogo sap tong iko sun khorok tam nani busa buri masa ang masa hangka ani busa kora masa nong nogo te sap tong ta ke kri nogo family ko jena borok tong sung pajona tong mani bisingo hangka ani logini hangka bo samung tang tong ma jaga ni phayako hangka ni busa kasar hangka football thung tong ibio bo phayako norok nogo apur je puro borok attack khaipiyo in busa masa tongo buri busa masa tongo gining masa tongo nor khorok tam khorok tam kuno aro meeting kuno meeting sitting rok kori nyale kori
atom sa borok phaini nong na simite ono nog rong na attack khlai tai onyo nogole khlaya ani siming khlajak noro khai gi kono party leader rok khada khlai ang to tamni nai je oko tipra mata khaijongo do abu do khlayo dise neta ro kuno neta kotor buya u bui khai kai ko hanyo kun noko tipra mata no ang khlaijong ta kuno kaisa leader kotor nin busa jala bo member rok tember ama herok ya ani busa member rok bokore bebang no kuno meeting rok ni chinong khoya bebak pori sitong bayu nin login ke kaka ke bo ga ka to kat misir khai sam khai jong yu bo no ko phaya ko gothanan jara member kunu party wo aba leader ko nyale party o to bo tam nai member nei songja member bom member abo chairman member abo wa paran member ta parani member ti promothani acha ju bisuro kano nongro phaipuro ang amo hunga ke kirimani bai kharka borok busu gobang hapang amo sasimaliyo ani busa siminse saiman jinai amo ani busa okra borok hingga kino no tangge yate khakla no ro kemno hamye samada tong na tam kunu khlaima da tong naike nin busa u bui bulaima jakara ko thangjak de tong tangge no rokno simete khlaikna ang wan sugo sing ani busa rok to kasepono bulai thini rogor no khoya jat bebang no hongka ang tabu wan sugo tipra mata khai hnei borok khai ki nang khaka go uwa bo hongka dugan rok hingga ke je bike bo khokjak nung mani abo bebang no sanamna bagere phaimani o dugana sanamna bagere phaimani a beong dugan manni bokhok langba cheta na nong no jolman kare a baje amo bo us kango je taka jol gothnang yada apur borok baj bokho ge diba BJP song a baj no sanamna ri phaiman ta sa hai bokhok lahang je koche tong party ni bike ro koche ro tong na us kango aingo tam kamu takar jala aire kaprawa a bike bokhok mane oromang sanamna ro phai na adino oko phaimani satja ro phakya gatai onyo borok rong ni bangta amo kuno oko yata meeting o thangai dermani ya onyo borok hanyo sanamna ro phaimani der apro subai mane oroti se subai befi kota apro satja ro phajak ke abu pun karanong mano heda borok bagi saiman cha bu ke ozgar phayune oron amo tamni sanai aibi rok da tong buji maliyang aibi rok pun sini riksa siniya koroksan pun sini ya nin besar bumasan pun sini rigya mau je bono silai thonanyo ka bo sini wo bo mungu maya sini ke tongo no ka sini wo oma hai bo bum rong maya o parani rok ni saimi ang jong kata engke borok ge ta tan phai puro khlai puro norok ga ke nogo engke biang khar ke jenor ke ang yang labar bagan bokhak ma kharka tei besar ke bosa buri bo ani logi engkane bosa kara khan nogo no ki bo oko khali ya tongkha o khari angnyo silai rok bo khaklabo sungjak phaimani je bono buda bukhaja buya silai chimi khaklabo thonka tam cyclang bokhe kono haya kardi norok sari thane apter kun dom ki haya nung buda odol ni pai po bodol jani bam sia nung buda pati bodol nung buda odol hunpo hi angor nok phangje ni sakantan bosa angor nok phangje ni to phangje borok mani atai masa phai silai thombai ka bo bong logi wo silai Mia jet ani busana thana teke duita silai yo ke a silai ke original da duplicate dan plastic rong da je ani sara sama teke plastic ya original na nor kharbai man pore kan ke borok thangba ke kotar bisik jora rok tongla khana ro oro ada gonta katuti rok khana ada gonta tam nok ko nin mani nosto khlakya bike do bokhok bakya dugan nosto khlakya Angkai iko ani nok bau aing kuna nosto khakyang ka TV bokhoka angkai iko nok kuna nok tatin ke mani ro kun tetelang mani chalang ya kuno khoti ke simi kala hangkata kun talang ya aseng na gebor thangman pore na ro kuno paran borok no ringai ningke police rogo kun khobar ro yang dese yar do asam rifle botong ke borok thangman ma pore hanga ka police rok phaya sab khobar ho amo sab khobar hori phaya saimaliya ko police rok phaya angam ko sab khobar hori phaya angam saimaliya to police rok phaya gebor khitam sa police rok da kuno saya ang police rok no ma hanga tangai nyorok tabu kesangai phai ahi ma hanga ta bo thanan phai oko phagon jompui thanan acha sro kon phan sungya ani busani bumung sungo ani bukrani bumung sungo asuk no police rok
tei kono singya na kono singya darbo thangpai kya hingke khajan taute bokusong miyawa ajaga je gothnang mani miya horo je norok gothana nukmani abo baksa ke saw meeting khlailei tipramo tha meeting khlailei tongoi a meeting pro attacking phakya abo haya abo je uskango takar jalawo a bokhok jakmani kisa wal lemen tipramo thoi BJP wal leine bike bokhok mani abo ajaga sanamna ndo phakya hingke abo no bokhok lang thangka hingke tai bad baking ko dogane je onyo customer rokni bike sanamna bagir phaimani abo bokhok lang thangpa hingke sar yang phakya dakisa naro kok sasin hinna rokhe koita jora sokpakya engbayman pore je sokpakya na engai gotona paimani porewo ang sokpakya engai tongpro kun khobar taman khormanja ang bram thangka ang bora ang tongseise ang ojoga bora thaikas budak nai narko bora apro ang apro ani bagine nogo bongni ang kaisa card mistri khlaiu do nge card mistri khaimani engko jaga ek jaga sangpai phikya ang kete jaga gisisan bagi sangpai khungko jomno samkhai tongmani samang khlaipai men pore engke o jaga malik atam khaigano bisa tibin kharika tibin khaika ke ba tibin khaika apro duri ang tibin khai phaika ke ang gotona manjage ang ulta ang dek ninko baju khobar mano kani nogo je tekun ko kana ha jaga o gana da gana se ngre padang ka ang ni se kirbo achana rawat bagma khaka ninin nok nin logi ni borok bebongno bujak ja tong bujak tong khen gap na pelia borok na pena phun khaika ni logi no phun khaika phun khai bo kok ma saka kok ma bo ang kisa ang khardrom chonga a sawo an besate ma tong nogo nga ang muthaga nga tong khani ka mo ang phane buya hai buya tha buya na tha mana khai hai to thang den ko nang ulte bo bungnai nga ba karne ang tong khalika an besano bo pistol phonka nga masa phai biak thong pore te masa phai nai hei ni khauka pu nga ba ang ba ulo phai khania bokhor ormang thaka bokhor tuisima bugra chu ang tini kaisa misri khane barong nogo sa asa hamla khai klang ke ang tom hadene no an nogo rang bo ti phejak do an nogo rang ti phejak komse kom ani ang to head misri bla ang aino kri bono mia ko ang ti hibana aya ko tongo 5000 nogo tong 20000 mo sa tau ani 20000 rang sa tau netuki meya natalam thaka na ke barang tlang na masuk ang to 20000 den tung meya ka ang tabok anera totally ang posisi to mane ga no 5000 tong 11 na ga bisa try to bisa ton jak tabu obisa ta 20000 taka an tabok kuri god duga tabu nungkhie tabu tipramo thani member da himi dong na ke yakarjak yakaya sungtong yakar tong so sung phia sakse ana bothra de ang sungtong ti mo ta khai thanai ama nono kitam tipramo thaw khayu nei da khlai pai ke nai ke kunu karoni tam haima tamar ke ang wasmane ke ang je tipramo ta khai mane borok amonti ni borok khai ke ana wasu gang tong terma ta khai ma ta kahan ba je khai bele mo ta chini bung bara ne bagai kaham ni bagai bung bara bagai sing chini ham kai no sing mana ne bagai maharaja chini ha boba gara tong sing bini tadi sing khai tong ble ge borok maharaja na borok ku dam liya borok wansani rang kisa ma ba cha chin tiprasa wansani tukli bai rekha borka rang mangka tiprasa ke borok top kha tiprama ta khayu ni mung ko hanyo borok ba o kane khayu borok sungna sukti mo ta khayu nei no borok khayu borok wa kaisa oro goina no ta khai borok tabuk tiprama tha no hake khaine chini jompu jala thanda tongmano borok tebo no so khaine bagi se borok tabuk thokon to nai tong उनका हाल आठो जना 20 जना हाल कनो चुनु मिया जुदी मैं आक्रमण खाइ के बरक तो हेमान लगे से बंग लगे से पुलिस परम तो उनका तो खाने सुनो कैश रुनाय कैश रखा के तो उनाय कैश रखा के सिनी बरो आटो नै कैश रंग खा के बा नों देले से अक हाजार रिमा तो नों का नों तिबर सार बुस गनां तो बा या करने बरो अमन से चेष्टा खाइ तो कासे सिनी अंकृजा सिनी अक मंत्री फाजा खुमला ताकदला विकास बस अबरनो तो बतुबै बि लगी बतलांगा बरपं फेकलांबा बम सिनि जम्पो थान्दा तमन न बते न सखाइन तेसा खाइ दंगो समया गथ नांबायमन परेबो नन सब फाइनै बेके पारान बरक फाइनै बेके पारान बरक केबनो खबर नरम पार्टी हो ए फाइका बेबा फाइबेका आन पारान बरक फाइबेका आन कागा फाइका बेबा दिन बेबा बरक फाइबेका एमएलए फाइका विजिट कलो सिनि सार विजिट कलो फाइका जिया सं फाइका सरस सं फाइका बेबा न सुनो फाइनै नै फाइका
bako chedi bose borok ta sa chini onko ui thangka borok nung da emon ke nogo phai attack khai pe jaka akromon khai pe jaka obno tuine nono tam honi cyclang chubana rok buma hai ke support khanya rok ni cyclang borok nin bagi borok ta khlaina khni wanso borok to ano cyclang khaje tini amoni chungto tongnai chini government sekriba sung borani jenglai sungje tongmane amna tugitake je mane amna sung je to mane sung to manai nono baka sante khaidra tam ko rok cyclang borok borok cyclang khaje party hoite aram se chini termot na hoite ana cyclang khaje dara nang tienda khaje ni namona je ko khoti porang tugitake je mane ba nai tabo sunga buhai government kriba sung busuk to manasa sung hanyo atin rok je mane mana asun wasu ta ke poron na chona sabsa mane khodi poron na ni mane na chini je leader kora tona rok borok tom saka to ke tege jab anen bisu thana ga je khai ko jo jara bike rok khai dena krija borong no bike judi kesam no amno sam phona na kisu bisa tonge buju khai kra hanga tabo ane an sare no songile bongni gulap krible o kane sungdona ga je chini ongko tongte je mamane omon chini state government thunu tam rna cha bang borak sunu no sakla biungka goa ni nara nang katabu dukan tenor barat tong agi pila pur party office tong man nabo agi ta party office tong mane no tahu dukan barang kas ga je customer rok ke faide na ke bung bai mumai rok sa bung do bokok jak bai kya abu ke dukan tong nar do mar na in chana ke bor khatam chala kya abro kun borok to phaika tini khalaje mai krang thanga ga ba party ni aje bokok pai mani party ni wal lai bokok lai mano culture bai kano jabo total angka 9টা bohok krang kha noita public ni koitang khana na wa public ni to angka total ka ang nemene 16টা ka do orot nam de 16টা ingka 16টা na bisingo noita bokok 9টা ka pure already ekbare makhar ang thane ka tai bagi ingka asuk le salak mantra ungka ko aing go takar jalang lai puro 4-5 ta pajak tong ni khana ke yomani amon kotha namla ang saimia do borkat tui phekar sarana bagi sarama tui phima sa amsu bohok krang kha sa kita buk nor kita wan sok lai dong temo obno tui ni bus kang tam khale ne na ang ba tomo thana amo to police ro case ro jak dong ammo case ni kisi sing na dia case amo bo to chini upor mohol je tong nai borok se saiman chinai ang tong saimana tong nin personal hoite kun thana ro thang ri na personal mana na thana wa rna ne ria amo ang dong no bo ang chunong no media no ang sai nai lap kroi no ani bakhaw je tong mana no ang khologi pora saimi ha ando da abu do bebe kok bu sajon ko kri do ama nor bung ki sai an bung ba dilip debroma তারপর রকম ভাই কিরমা রক বেলা দেখাব যাক নাকি নাকি কিরমা ni ba tamo kirma hamnai kirmat ma hamnai bele asuk je bor khai krang kha ang ni je bra bo no kharima tong kha ang ba khe kiria tong no bo horaka ana tang krang kha ang thitang kana an songtora ang kri ga basa bi baisa na se kan tahu te buku song nor beong khanai man kana tabu bo phai ru phai won bo no khlai won bo khlai won je khlai jang na buti prasa je khlai na buti prasa omo tai thaklaya te bo bari thotok boklaiwan hakimam pura kes kombor nai abotai pipeline abon bagino titam sadan tong sakangke denor bujok jang ma haiklai ne tinin baga sung masine jotan thambai